Ven correndo, ven voando, e todos xuntos habemos llegar a nosa gran benvida. E habemos de cantar a canción que máis lle gusta. Cantad adeus, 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 cuxiqui, cuxiqui, e todos gritaremos, e todos gritaremos, ai, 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 nada é imposible. Mira, mira, mira que xa ven, mira, mira, mira que está aquí. É o poder voador xiratorio. É o poder voador.